ሰላም ክቡራት ተኸታተልተይ ሎማ ዓንቲ ብዛዕባ ናይ እንግሊሽ ለሰን ፕሬዘንት ሲምፕል ዝብል ሒዘልኩም መፅእ ኣለኹ። ካብዚኣ ቪድዮ ብዙሕ ነገር ክትመሃሩ ትኽእሉ ኢኹም። ክሳዕ መወዳእታ ተኸታተሉ። ፕሬዘንት ሲምፕል ክንብል ከለና ንዝተፈላለየ ጥቕምታት ይጠቕመና። ገለ ሃው ፋክትስ ኩሉ ሰብ ዝፈልጦም ሓቂታት ጀነራል ትሩዝ ክንዛረብ ከለና ንጥቀመሉ። ካልኣይ ሪትንስ ሚንስ regularly ተደጋጋሚ ንገብሮም ነገራት ክንዛረብ ጋር እንጥቀመሉ ኢና። and last one is habits ካ ልምድታትና ንምዝራብ ጋር እንጥቀመሉ ኢና ማለት እዩ። okay so first ሓደ ናይ english sentence ክበሃል ተኾይኑ እዚኦም structures ክህልዎ ኣለዎም። subject verb and object subject ክንብል ከለና እቲ ነቲ action ዝገብሮ ዘሎ ሰብ ማለት እዩ። verb ካ እቲ action እንታይ ተገይሩ ዝነግረና ማለት እዩ። and object ها نتي action زغبالو زلو نجر دي ወይ ሰብ ወይ እንስሳ ሆነ ኸይሊ ማለት so በዚህ አመስርዒና ንኸይድ first positive present simple tense ከመ ይመስል ክንርኢ so for positive affirmative present simple tense this is the structure subject plus verb 1 or verb s ሓደ ኢና ንጥቀም ወይ verb 1 ወይ ድማ verb s ማለት so 7 subject pronouns alona بزي زيهم ملء حسابات كنسرح نخلينا so these are I, you, we and they. This all takes verb 1 زيهم verb 1 يمدوستو verb 1 كنكلنا رما نحنت verb action كمزلاتا بزي زخونا لو تخمزلاتا يوصلوا معك verb based نبلو ويدما verb 1 نبلو معك and he, she and it they take verb s so እዚኦም verb 1 verb s ንሎም ዘለና ብከመይ ኢና ንፈላለዮም ኣብዚአን ገለ ኤግዛምፕል ኣምፅእ ኣለኹ በዚአን ገይረ ክሪአኩም እየ so we have 5 common verbs I think 6 let's see them these are all verb 1 እዚኦም ኩሎም verb 1 እዮም play ምፅዋት eat ምብላዕ run ምጉያይ swim ምሕንባስ and read منباب and write مصحف so እዚኦም ኩሎም verb 1 ስለዚ በዚኦም subjects ጌርና እንድሕር sentence ተሰርሕ ተኾይና example I play እዚኣ ሓንቲ minute sentence ናይ present simple I play or they play or we play you play ክንብል ንኽእል ኢና ማለት ስለዚ እዚ እንታይ ማለት እዩ I play ይፃወት they play ይፃወቱ እዮም we play ንፃወት ኢና and the last one you play ትፃወት ኢኻ so ብሓፈሻ ብዛዕባ ናይ ኩሉ ግዜ ደጋጊምና ንገብሮ activity ኢና ንዛረብ ዘለና ማለት ናይ ሓንቲ መዓልቲ I play ይፃወት እየ ማለት እዩ ናይ ኩሉ ግዜ ይዛረብ ዘሎ so እዚኦም verb 1 እዮም ነዚኦም ብሂ ሺ sentence ክንሰርሓሎም ተደሊና ብኸመይ መልክዕ ናብ verb s ንቐይሮም so ዝተፈላለዩ ሕግታት ኣሎ መብዛሕትኦም verb 1 ናብ verb s ክንቀይሮም ከለና s try ንምልኣሎም ገሊኦም es ንምልኣሎም ኣለዉ so ሎማዓንቲ ግን ነዚኦም try ንኽንርኢ so verb s ናይ play verb s ክንቀይራ ከለና እንታይ ትኾን plays and eat will become eats and run will become runs and swim will become swims and read will become reads and the last one write will become writes so እዚኦም ድማ verb s ኮይኖም እናለው ማለት እዩ so ብሂ ሺ it tense ክንሰርሕ ተደይልና he play ኣይንብል ኢና he plays she plays and it plays ንብል ማለት okay second is negative present simple tense the structure is subject do or does depending on the subject pronoun plus not plus verb 1 ኣብዚ negative tense ሕጂ verb 1 verb s ኢልና ምሕሳብ ኣይድልናን ኩሉ ግዜ verb 1 ኢና ንጥቀም ማለት እዩ so example እንተዳሪና I don't play ኣይፃወትን እየ ይዝብል ዘሎ ንኩሉ ግዜ ብዛዕባ ኩሉ ግዜ ይዛረብ ዘሎ ማለት እዩ or she doesn't play ኣይትፃወትን እያ ኢና ንብል ዘለና ማለት እዩ so ምስ መን ኢና don't
نبل مسمنينا doesn't نبل نفلت هذا I you we they تدا خوينهم do يوصلو and he she it تدا خوينهم does يوصلو مالك بدحريو not نملالهم همزي example I don't play or she doesn't play كون مالك okay third one question 4 كم يقرنا هنا حطونا حاتت نحدثت كتالي تتصور ديها بون تسد ديها تبلع ديها تمرت تخيل ديها إلا حاتت كم يقرنا حطونا so this is the structure do or does plus subject plus verb 1 كم تقدم زبالكوهم أب positive sentence كنسرح كلنا تراينا verb 1 دي verb is نبادل لنا بدحريو أب negative plus up question form verb 1 تراينا نتكمل so the first question example do you play تتصوت ديها and another example does she play تتصوت ديها so زين كترسون يقولكم I you we they ترى وينهم do يوصلوا and he she it ترى وينهم does يوصلوا مالك لازم بخمسة عمل كأها التوتات كنسرح نخيلنا مالك so كابزانا لما عندي فيديو قلت ما يكون تكون تسفاي قبل up comment positive negative and question form up comment تقولوا فلي next time بزعبا present simple and talking about general facts هيدولكم كمتي نابزا channel حدش تنحر لهم نزا channel subscribe مغبر أبزمت حدش تفيديوتات كتكتاتولو تقوليهم ساب شغو سلام كنا